Komið sæl mín kæru. Í þessum þætti ætlum við að fara vítt og breitt landið, skoða brotorði besta frá árum áður og hitta alls konar skemmtilegt og áhugavert fólk. Komið með. Það vantar ekki tilþrifin þegar yngri kynslóðin mætir á motorcross-æfingar einu sinni viku á akstursvæðinu rétt fyrir utan Egilsstaði. Hér má finna efnilega kappa allt niður í fjögur ára á hjólunum, að bruna í brautinni og áhugasama foreldra á hliðalínunni sem eru tilbúin að stökkva inn og hjálpa til. Motorcross nefnilega hentugt fjölskyldusport. Hér eru allir mættir með sama markmið, að æfa vel og hafa gaman að því. Þeir eru ekki lengi að byrja að keyra hérna fyrir aftan okkur krakkarnir. Ef við segir okkur eins frá þessu starfi sem eru að fara hérna á stað. Já, en þeir eru fljótir að ná þessu litlu krakkar, sko, eins og með allt annað. Við erum búin að vera hérna í, eftir þriðja árið sem við erum hérna og það bætist bara í. Þetta er að vera hátt í, þetta eru 20, fjöldu okkur til, svona á komum degi. Og hafa allir mjög gaman á, býða alla vikana eftir þessu. Hvaða aldur erum við að tala um? Frá fjögur ára og upp í alveg tvítug, bara á milli. Svolítið erfitt að ímynda sko fjögur ára að keyra svona græði. Já, leiðu að geta að fara að hjóla á reiðhjóli, svo þá er þetta komið. Það er ekkert mál, það er bara gaman. En hvernig hófst það að þið ákveðu að vera með skipulegar æfingar? Já, við vorum eiginlega bara, já það, ég syns, foreldrar fóru bara eiginlega að tala um þetta og foreldrarnir skipulegu um þetta og svo ég á náttúrulega strákís líka, þannig að þetta varð eiginlega bara svona eitthvað sem að henda þig að vera með þetta. Og hafðir eitthvað þjálfað áður? Já, svona eitt og eitt kvöld, svona, en ég náttúrulega svo sem kann þetta og veit hvað ég að gera, þannig að... Hvernig fer þjálfun á svona græju fram? Við erum alveg bara að förum svona yndirstöðatriðin og segjum þeim svona eitt og eitt sem á bæta í hver sinn. Það er ekki eitt að drekja þeim alveg í upplýsingum, sko, svona litlum. En svo er þetta náttúrulega líka bara hjóla, gaman í hjóla með strákunum. Þeir eru ekkert gaman í hjóla einir, sko. En nú skiptir miklu máli að vera í góðu líkamlegu formi í þessu sporti. Eru þið að gera einhverjar aðra æfingar heldur en á hjóli? Við höfum ekki verið að gera það, ekki við, sko, en svo þeir eru allir á reiðhjólum, sko. Þeir hjóla allan daginn alveg fram í náttúrulega að fara að sofa, sko. Þannig að það er alveg nóg æfingpunktur að sé og þú þetta. Hvert er þetta svona samspili milli þess að vera góður ökumaður eða vera góður hjóli? Skiptir hjóli meira máli heldur en ökumaðurinn? Nei, það skiptir ekki með ökumaðurinn, sko. Það er alveg 80% ökumaðurinn, sko. En auðvitað náttúrulega, þegar menn eru komin síðan lengra, þá þurfa menn að vera á fínum tækjum, sko. Þegar hraðin eru meiri, þá að hjóla er ráða við það. En góð þekking á hjólinu, hún hlýtur að skipta miklu máli. Já. Þar komum foreldrarnir inn. Við erum svona að reyna kannski líka að láta þau, þú veist, sjá hjólin og svo þetta drattist ekki niður og skemmist. Eru þokka, hvenær byrjuðu þið í motocross? Ég byrjaði 6 ára. Já, ég var svona 3-4 ára eitthvað. Hvernig var eiginlega að byrja í motocross þá? Voru þið fallir að hjóla? Já, svona eiginlega, með hjálpartekjum. Ekki ég allan. En veitir þið eitthvað með bílpróf eða neitt? Þarf maður ekkert prófa svona græfi? Nei. En hvað þarf maður að kunna til þess að vera góður í motocross? Kunna halda jafnvægi. Kunna standa rétt og klemma hjóli þegar maður er að stökkva. Hafa gaman. Eruð þið ekki spenntir eftir að mæta á þessa ein æfing í viku? Þið hljótið að vera spenntir að mæta á hana? Jú. En það er kannski ekki eins mikið þegar brautin er alveg skrauf og þurr. Það er verra. Já, það er svo mikið duft að svo erfitt á hjóliðinni. Svo maður rennir maður meira til. Er betra að hann sé smá blaut? Já, rosalega blaut. Hún verður eiginlega aldrei blaut. Og er þá mikið að er maður að fá þá rykið í andlitið eða hvað er það? Já, það er bara að maður færi rykið í andlitið og upp í munninn og það er betra að vera með gleru. En hjóli, hvað skiptir miklu máli að vera góð í hjóli? Bara skiptir það að passi á mann. Ég er aðeins á stóru hjóli, ég er á svona eins og handbrennum og stærri dekkjum. Og skiptir máli þetta sé kraftmikið? Nei, já, kynu.
Eruð eitthvað að stökkva á þeim og svoleiðist? Já, já. Og dettið aldrei? Stundum. Jú, stundum. Það það bara ekkert málega? Hjólinn mitt búið að vera bilað pínu. Ok, það búið að vera bilað. Þarft þú að kunna að gera það sjálfur? Já, ég kann nú að taka loftsýn úr og sætið og... En hvað eruð þið svona yfirleitt að gera á æfingunum? Bara svona að beygja og leik okkur og stökkva og bara í þessari braut. Reyni að vera meira, það sé að gefa ekki svona mikið í, þú veist. Reyni að halda bara smúðgjöf út. Er þetta svolítið munur síðan að þú varst að byrja í þessu eða er þetta breyttir tímar? Já, þetta eru breyttir tímar. Ég byrjaði 14 ára og svo byrjaði 4 ára sko núna. En allavega á Íslandi er þetta svona, þetta er að færast neðar, skulum við segja. Held ég, allavega, já, með því ég var hér. Og svona gerum þinn feril, já, fegst þú mikla þjálfun? Ég fór á eitt og eitt námskeið gegnum tíðina og bætti mig mjög mikið á því. En aðalega var þetta bara pabbi að öskra, sko. Ha, og svo hafði mér alltaf bara svo gaman að þessum, að vera að horfa gamla spólur og svona. En þessar æfingar, þær eru hvað einu sinni í viku? Þær eru einu sinni í viku. Það er alveg nóg með allt annað sem er í gangi líka. En er ekki hjá allavega elstu beðið með mikill eftirvæntingu eftir þessari einu æfingu í vikunni? Jú, og alla meturinn. Alveg, þetta eru margra mánaða vesen að býða eftir þessu. Þetta eru betur hjól sem er að keyra á þessu hjól. Ég var þetta. Já. Ég var þetta. En þið eru ekki með bílpróf, þarf maður ekkert próf til að keyra svona hjól? Hvernig fer maður eiginlega að því að keyra svona? Hvað gerir maður? En það sé að kristir. Stýrum. Stýrum og stýra til að beygja. Já. Hjálmum, brynjum. Já. Og hvar setur maður á stað? Er það einhver takki? Hérna. Já. Hérna. Og svo setur maður eitthvað. Þetta. Já, já. Þetta. Þetta. En hvað eru þið gamli strákar? Fjögurra. En tveir fjörar. Fjögur ára? Og hvenær byrjuðu eiginlega að keyra svona hjól? Þegar ég var tveggja. Já. Og hvað getaðu að færi hrað? Mikið var rosalega hrað. Já. Mikið komið með rosalega kraft. Er ekkert mál að beygja þeim og stýra þeim? Já. Já. Hvað þarf maður að gera til þess að beygja? Þarf maður að setja fótið niður eða hvað þarf maður að gera? Nei, maður á. Niður, niður. Já. Bara niður með þennan fót. Já. Er þetta skemmtilegt? Já. Já. Eruð þið eitthvað hjóla líka á svona hjólum? Já. Já. En er þetta skemmtilega? Já, en ég var spurningust hjól sem við erum alltaf að bruna að fara stökkva og reynd vippu. Er það stökkva? Já, og reynd vippu. Já. Ég lægi... Ég læra að gera vippu. Ok. En dettur maður aldrei? Nei. Dettið aldrei? Jú, stundum. Já. Hvað gerir maður þá? Bara fyrir maður standur upp og kveikja á maður reisir staði. Já, það er ekkert mál. Ég verð að prófa. Takk fyrir að koma í viðtal. Já, og svo bremsa hana. Já. Og maður komin tvö niður. Já. Og svo bremsa líka hana niður. Og svo fyrir maður upp hana. Og svo beygir. Hérna fyrir oft bara þessu. Hérna og svo aftur hérna og svo aftur sinni. Þú ert líka fyrir hérna. Já, það er líka þetta fara það. Ég fer alltaf hérna. Já, já. Já, ég er líka. Hverjið er vopnin, hverjið og stút, nú má búast við köku og smú. Hér göngum við inn í bleikt nammiland með sintsamlega girnilegum kökum, frönskum makkarónum, regnbóa kexkökum, marenstöfum, bollakökum, snúðum, brauðtertum og alls konar kræsingum í öllum regnbóans litum. Já, hinga kemur maður til að svindla. Þetta byrjaði rauninni með því að
Eftir að börnin mín fæddust þá langaði mig ótrúlega mikið að gera fallegar afmælisköku fyrir þig. Og ég fór bara á YouTube og alls konar og bara að lesa mig mikið til bakstöður og svona og hvernig maður að gera fallegar kökur. Og mig langaði ótrúlega mikið að deila þessari hamingju með öðrum. Haminguna að fá fallega köku í afmælisveislunni sinni eða hvað sem er. Og mamma mín hefur alltaf verið góð að baka og við höfum alltaf verið allar saman að baka. Mamma hefur bakað kökuna. Og við skreytum. Þórun setur fondandi og ég skreyti. Þannig að við höfum verið ótrúlega góða saman í þessu sko. Þannig að síðan hérna vann þetta svona upp á sig og við fengum þetta tækifæri hérna til að leigja þetta húsnæði og það. Á platan mig út í þetta. Ég var búin að ákveða að hætta sem dagmamma. Ég er búin að vera dagmamma síðan að Þórun Jóna fættist. Og þannig að ég ákveða að skipta um starf núna og henni fannst þetta fáránleg hugmynd. Já, hún var búin að kynda undir mér núna örugglega í eitt eða tvö ár eða eitthvað, svo ákvað ég að slá til og fannst þetta bara æðislega spennandi. Vistu, hvað er draumur að geta stofna fyrirtæki með dætrum sínum? Þannig að mér finnst þetta yndislegt, ótrúlega gaman. En þegar þið takið húsnæðinu þá var það sannarlega ekki svona útlítandi, já, allir þessi bleiki litur og þessi stemming hérna, já, hvaðan kemur það allt saman? Það er, já. Hvað, ætlaði að byrja með mér eða þér? Ég veit ekki, það er náttúrulega bleiki liturinn hefur alltaf verið rosalega ríkjandi hjá okkur. Alla hana mér og Karolínu. Og við vorum bara alveg ákveðnir í að hafa þetta bleikt. Okkur langaði bara til þess að gera eitthvað sem er alveg öðruvísi. Já. Og bara eins og sjátt að labba bara inn í eitthvað námiland. Það er hérna kemur til þess að svindla. Já, við Þórun Jóna höfum líka aðeins farið út innan erlendis og þá getum að sé í Bandaríkjunum svona rosalega flottar kökubúðir sem eru bara svona, það eru öðruvísi, það er ekki eins og að fara bara venjulegt kaffihús. Okkur langaði að hafa þetta öðruvísi og svolítið ýrt og bara eins og bara sælgætis heimur. Þannig að kökurnar eru eins og listaverk og við vildum bara hafa húsnæðið eins. Hvernig reist þér átt allt saman þegar assistiðin kemur með þessa hugmynd? Bara mjög vel sko, að því við vorum alltaf að gera kökur saman, ég var að hjálpa henni að skreyta og baka og þannig að ég var alltaf svona á því að vera með, sko. Já, fyrst ætlum við bara að byrja tvær, sko. Já, bara tvær, ekki með mömmu, sko. En síðan við fengum þetta stærra tækifæri. Fyrst ætlum við bara að byrja veislu þjónustu, sko. Mm-hmm. Og síðan fyrst að fengum tækifæri og opna kaffihúsi líka og ákvaða að taka mömmu með. Þannig að ég er svona meiri í algjörslinni og til hliðar og síðan brautverturnar. En þær sjá alfarið kökurnar. Og veislupantan í. Og veislupantan, já. Þó ég hafi séð um að skreita og gera afmæliskökur fyrir þær þegar þær voru minni, sko. Já. Og er ég bara komin búið með þann pakka. En þetta hlýtur að vera rosalega skapandi starf að svona uppgöta nýja kökur, ný brauð og svo bara skreitingarnar að þetta líka. Ótrúlega gaman. Við elskum að reyna að finna upp á nýjum brauðum. Mm-hmm. Bragðið skiptir okkur rosalega miklu máli. Já. Það þýðir ekkert að hafa bara fallega kökur sem er síðan eitthvað góða bragðið. Þannig... Mér finnst það skipta rosalega miklu máli. Mér finnst það að leggja mikinn metna í uppskriftirnar. Karolína er búin að hanna sína uppskriftir alveg sjálf, bara út frá því sem hún er búin að prófa sjálfframi. Og þær eru rosalega djúsi og ótrúlega góðar. Talin ekki um vegankökuna sem hún býður alltaf upp á. Mér finnst hún æðisleg þá ég sé ekkit fyrir vegan. Hey, já, síðan er bara ótrúlega gaman að koma í vinnuna og hugsa bara, ok, hvað langar mér að gera í dag? Hvernig köku ætla ég að gera í dag? Já, það er alltaf gaman í vinnunni. Við erum alltaf að finna eitthvað nýtt og finna eitthvað að þetta er svo gaman. Þannig að það er ekkit leiðilegt að fara í vinnuna eða vera í vinnuna allan daginn. Eru allir jafn ánægðir með bleika litinn? Er ekkert einhverjir litli pollar hérna sem að, já, myndu vilja sjá einhvern annan lit? Það er alltaf einhverjir sem að koma inn í Barbie staðinn og er ekkert voðalega ánægðir. Finnst þetta aðeins og bleikt? Það er einn og einn kallmaður. Við hefum nú ekki heyrt neina konu minnast á að finnast þetta of bleikt. En það er einn og einn kallmaður sem kemur bara, nei, þetta er nóg bleikt fyrir mig, sko. Þannig að það er það bara allt í lagi. Við getum ekki verið fyrir alla, sko. Nei, en kökurnar eru fyrir alla á móti. Eitthvað fyrir alla. En nú er þetta mjög barnvænt staður, það er mikið lagt upp úr því að fjölskyldan geti komið hérna saman. Já, það var eiginlega það sem mér fannst skipta rosa miklu máli af því ég er búin að vera dagmamma í 19 ár. Að mér langaði svo til þess að börnin gæti komið hérna og foreldrar tala mikið það að þeim finnst vanta aðstöðu fyrir börn á veitingastöðum eða kaffihúsum. Þannig að þess vegna kom þessi hugmynd að geta boðið upp á gott leikhorn. Sérstaklega líka þar sem að ég á tvö lítil börn. Mér finnst ótrúlega erfitt að fara á kaffihús með börnin mín. Mér finnst vanta barnafólk og líka bara eitthvað til þess að gera fyrir barnafólk á daginn. Þannig að þetta er ótrúlega kósi að koma hérna og síðan erum við ótrúlega mikið úrval af smábitum sem að kosta ekkit voðalega mikið fyrir börn. Alls konar gerðir í boði og
finnst það rosalega mikilvægt líka að þú eru ekki að kaupa kökusneið fyrir barnið sitt á 1000 kall. Það er dálítið mikið. Hvernig eru þeir eiginlega heima fyrir? Já, náðu að tala eitthvað annað en kökur þar? Rosalítið, sko. Það er nú bara rosalega lítið það sem að maður fær frítíma utan vinnu til þess að tala með eitthvað. Nei, það ég hef alveg fengið það að koma teimi á mér bara, já, þú talar bara ekkert annað en kaffihúsið. Já, svo þegar maður... Þetta er bara að líma svo indi, sko. Svo þegar maður minn spyr mig hvað ég er að hugsa, þá er ég alltaf bara, hæ? Já, ég var örugglega bara að hugla um kökur eða eitthvað. Já, við erum líka búin að tilnum reglustundum bara að núna tölum við ekki neitt um kaffihúsi. Bara á einhver kvöldi og bara svo við tölum við eitthvað annað en kaffihúsi og kökur. En þú bara sem búin að koma hérna einu sinni, já, maður getur komið hérna aftur og aftur af því að það er ekki alltaf sömu kökurnar í borðinu. Já, algjörlega. Við erum alltaf með hérna kökurvikunar. Þá höfum við hérna eina köku með súkkulaðibotnum, eina köku með vanilubotnum og breytum alltaf kreminu. Og svo erum við með ostakökuvikunar og vegankökuvikunar, þannig að þetta er alltaf eitthvað sem róterast. En síðan eru líka fastir hlutir eins og til dæmis súkkulaðikakan okkar, hún er alltaf mjög vinsæl, hún er alltaf til staðar og hérna eins skonsutertan með að hún kikkið salatinu. Glimum mikið skonsutertunum að hún kikkið salatinu. Hún er búin að vera mjög vinsæl. Og svo brauðtertuvikunar og þannig að það er svona, já, reynum að hafa sömu brauðtertan út vikuna. Og svo náttúrulega sjálfsögðu makkarónunar okkar, við reynum alltaf að rótera bræðtegundir þar. Við erum alltaf að hafa frekar margar bræðtegundir í boði. Það er mjög auðvelt að taka með sér heim þá bara 6 eða 12 pakkar sem við erum bjóð upp á. Og eins erum við með allt þetta í heimsendingu. Nei, takeaway, segi ég, ekki heimsendingu. Þannig að þá er hægt að taka með sér að við erum með kassa fyrir 4 eða 6 bollakökur. Og það er sem makkarónur. Já, og kökusneiðar og kaffi, takeaway og bara hvað sem er takeaway. Já. En þú varst þessi efins í upphafi en þú hlýtur að vera ánægð með afraksturinn og dæturnar í dag. Já, klárulega. Ég bara trúði aldrei að þetta hefði orðið svona bara skemmtilegt og bara gefandi. Því að hérna, þetta er ótrúlega gaman, já. Og mér finnst þetta mjög spennandi framtíðarstarf, eins og ég segi. Ég var búin að ákveða skipnum starf en þetta er mjög spennandi, mjög ánægð með þessa ákvörun. Elskan hennar mamma vill kökur og kökur, elskan hennar mamma vill kökur og snú. Elskan hennar mamma vill kökur og kökur. Kalksalt er lítið fjölskyldufyrirtæki á Flateyri sem framleiðir saltbætefnafötur fyrir búfénað og sendir til bænda um allt land. Fyrirtækið var stofnað af Úlfari Önundarsyni ásamt fleirum árið 2015, en sumarið 2019 keyptu Sæbjörg Freyja Gísladóttir, þjóðfræðingur og Eyvindur Atli Ásvaldsson, kokkur, fyrirtækið. Ég skrifaði mastersritgerð í þjóðfræði um Flateyri og flutti kjölfarið á Flateyri, sem er ekki mjög gáfulegt þannig séð. Maður flyttur inn í rannsóknuna sína. Svo hafði ég bara gegnt ýmsum störfum hérna á Flateyri, bauðst að kaupa þetta fyrirtæki, Kalksalt, sem framleiðir salt bætiefnafötur fyrir skepnur. Og þá hefði ég og maðurinn minn átt kindur um tíma. Það er eins og allir vita að það er frekar erfitt að vera sauðfjárbóndi nema maður geti unnið fulla vinnu með. Þannig að hérna, við vorum hætt því. En sáum tækifæri með því að kaupa fyrirtæki hérna Flateyri, með því að vera ennþá sko, í tengslum við bændur og skapa okkur atvinnu á staðnum. Þannig að markmiðið hjá okkur er hreinlega að geta unnið bæði hérna og þurfi ekki að fara út af verinni upp á fyrir börnin okkar og bara okkur sjálf og aðra. En maðurinn, hann þessa stundir, hann er að vinna já, sem kokkur? Maðurinn minn er kokkur, já. Og hérna... og hefur starfaði það bara síðan að lauk námi sem kokkur. Og svo er hann hérna í saltinu með mér í fríum, eins og börnin, þau eru hérna líka í skólafríum. Þannig að við erum ekki búin að ná markmiðinu með að, hérna, að við séum bæði launaðir starfsmenn, hann er bara þræll hérna eins og segir sjálfur, að það kemur. En þú talar þeir í þessum tengslu við bændur, þannig að þetta er svolítið árstíðabundið og fer eftir í hver þörfin er hjá þeim? Já. Núna fara allar skepnur að fara inn á hús, til dæmis kindur, þannig að mjög margir bændur vilja að byrja að gefa hérna kindunum sínum steinefni strax þegar þeir koma hús og fyrir fengitíman, byggja upp steinefnabúskapinn.
það er svo sem ekki allir á þeirri línu en mjög margir og þá hefst í rauninni törnin hjá okkur. Og við þurfum að byrja að undirbúa okkur fyrir hana upp úr miðjum ágúst af því að þetta er svo lítil verksmiðja, getum framleitt svo lítið á dag. Svo er þetta nokkuð jafnt fram að sauðburði, það er framöndu lok apríl og það á við kúabændurna líka, þeir byrja, margir hverju taka, kaupa salt allt árið. Þó að þeir kýrnar séu úti, þá er gott fyrir þeir að fá steinefni með og eins og fötunar okkar, það er selen í þeim, það er selenskortur víða land. En sumir kúabændur sleppa því að gefa bændefna fötur yfir sumari, það er svona misjöft. Og svo eru hestamennir, mörgum stöðum eru hestanir ennþá úti og framundir jól og þeir koma svo inn í janúar, svona þessi venjulegu bændur eins og ég þekki það. Og hérna, þá erum við til dæmis með nýja vöru sem við ætlum að fara að markaðsetja núna fljótlega, sem eru tæplega 2 kg hestasteinar, sem eru svona sívalir og passa í þessi saltsteina hólf sem hrossabændurnar eru með í stíunum. Sæbjörg og Eyvindur eru nýflutt inn í húsnæði sem þau tóku í gegn fyrir starfsemina. Húsið sem við erum stödd í var byggt árið 1915 sem íshús og síðar notað sem salthús, en hér voru beitningaskúrar frá árinu 1960. Hvar eru við stödd? Við erum stödd núna í Fjóshelli sem er á Ægisíðu. Ægisíða er bær hérna á Bökkum Rangár, bara hinum við ána frá Hellu. Og hvað er þetta? Þetta eru hellarnir við Hellu, manngerðir hellar sem við erum hér að sýna í skipulegum ferðum með leiðsögumanni. Hvernig er þessi hellir öðruvísi en einhver annar? Hér inni eru vísbendingar að hafi farið fram einhvers konar helgihald kristið, þar sem að hér hangi kross og margir krossar ristir inn í bergið og hér eru kertasillur hafnar inn í veggina og hér eru altari og ýmislega sem bendir til að hér hafi verið einhvers konar tilbeiðslur sem hafa farið fram. Og er þetta bara notað sem ferðir eða hvernig er þessi helli notað? Við leigjum þennan helli út, já, hér má til dæmis bóka brúköp. Það er hægt að gifta sig hérna inni. Hér hafa verið haldnir tónleikar, hér hafa verið fluttir leikverk, svona innþáttungar. Hér hefur verið uppistand og ýmislegt annað sem við reynum að nýta hennan hella í. Þetta hefur verið svolítið falinn fjársjóður, þessi hellar. Og við sjáum það bara í hvert skipti sem koma hérna hópar af Íslendingum að ég fæ alltaf að heyra af hverju vissi ég ekki af þessum hellum. Af hverju er ég heyrum þetta fyrst núna? Já, sagan á bakvið það er náttúrulega einhverleiti óþekkt og svolítið dularfull eða svona dulúðleg að því að við vitum að þeir eru mjög gamlir, þessi hellar og sum af þeim er hægt að staðsetja einhvern tímann í víkingatíma en einhverjar af þeim og sennilega þeir allir eru eldri en það og það er svona það sem við göngum út frá og færum rök fyrir því hérna í ferðanum okkar að þeir séu rauninni töluvert eldri heldur en norrænt landnám á Íslandi. Og hverjir haldið þið að hafi búið á til? Ég ætla kannski ekki að segja það. Nei, ok. Við höldum að það hafi verið önnur þjóðavíkingar og hérna hafi verið annað fólk sem var hér á undan. Ok. Og hvað finnst þið svona, hvað er að merkilegasta finnst þér við þetta? Við hellana? Vá, allt saman. Stærðin á þeim og þetta frábæra, sko, handverk lögunin á þeim og hvað eru misjafnir, augljóslega gerðir með sikka tilgangin í huga, þessir tól sem við höfum hér. Ég hef nú bara sé fjóra af þeim, þessar fjóra sem eru opnir, þeir eru mjög stórir og mjög ólíkir og við erum að reyna svona að fikra okkur svolítið áfram í hérna að finna út svona upprunlegan tilgang að því að þeir hafa mjög ólíka eiginleika en handbragðið hérna er frábært sko og mjög gaman að sjá bara að því þetta er allt gert með svona litlum handverkfærum. Það er enga vélar og það er ekkert stórtækt sem kemur hérna að þetta er bara þolinmæði og verkvit að búa til hella.
Og hvað heldur þetta hafi verið notað fyrir í gegnum árið? Hér á Ægisíðu hefur þetta verið notað í búskapinn. Allir hellarnir og á Íslandi eru 200 hellar eða 200 hellar og þeir eru allir hérna á Suðurlandi og þeir hafa sennilega allir verið notaðir í búskap og þá sem hlöður, fjárhús, matageymslur og búr, verkfærageymslur og annað því líkt. Þetta eru kaldargeymslur, þær eru algjörlega veðurheldar og hitast í alltaf jafnt hérna inni. Þannig að það nýtast í mjög margt og eru mjög langan tíma eru hellar bestu hús sem Íslendingar höfðu völ á.